Masak krengsengan ati yuk guys. Karena hari ini si kecil rewel, makanya dapur gue ambil alih. Masaknya gampang banget kok. Tinggal goreng perbumbuannya. Yang nanya resep nanti gue taruh di deskripsi ya. Tinggal goreng-goreng dulu sampai harum. Nah, kalau sudah harum kayak gini, tinggal masukkan untuk peratiannya. Yang salfok bang, kenapa hatinya nggak digoreng dulu? Emang kayak gitu guys. Hatinya emang sengaja nggak digoreng dulu. Tapi nanti gue kasih air yang banyak, biar bumbunya meresap, biar hatinya juga empuk. Ini tinggal tunggu-tunggu, jangan lupa dites dulu di akhir. Kasih gula, dikasih kecap dan sebagainya. Insya Allah sudah jadi sendiri. Jangan lupa recook, share ke teman-teman kalian, komen masak apa lagi di kolom komentar ya.